Shawng lam mahkra myit tsang n ra ai, kamhpa ging ai mahtai jaw da sai. Myit ting na lam, anhte a matu, myit mada shara Hkristu chyu sha. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a mungga shi a matsun maroi ga hpe galoi mung shung du let, hkum tawn kau, hkum koi kau, dai Madu a mungga hpe galoi mung anhte myit masin kraw lawang hta kyem da let, dai ning tup na asak hkrun lam hta anhte lai di ga, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Anhte Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, jahpawt shagu hta ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta tut nawng e grin nga u ga. Dai hpawt kalang bai anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, matsun maroi ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni ndai mungga gaw ngai na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang gaw ngai hpe e, dai ning tum na asak hkrun lam a matu, ngai hpe shadum ai, ngai hpe ga shaga ai, mungga re ai. Dai zawn jang, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni yawng mahkra hte hta mung, dai ni ngai hpe Karai Kasang shadum sharin ai, ngai hpe Karai Kasang matsun ai, ngai hpe Karai Kasang n-gun jaw ai mungga daw hte rau n-gun jaw mayu ai, yawng hkra hte mung ndai hta anhte matu na n-gun la let asak hkrung ga, ngu na n-gun jaw mayu lam re. Teng gaw, mungga hta gaw hpa nga a ta nga shaloi gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 4 kaji 20 hte 21 hta, ngai sha e nye a ga hpe madat mara u, nye a matsun maroi ga hpe na la u, dai gaw na a man na hkum jahka e, na a kraw lawang kata e kyem da u. Teng gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte gaw kalang marang kyem da ai, ngu ai, grai nga ai. Dai ni Karai Kasang a mungga n re. Anhte gaw tinang a myit ra ai lam, lama ma hpe anhte kyem da chye. Dai ni shinggyim masha gaw tinang a matu ngu ai myit grai rawng ai. Dai majaw, dai myit rawng ai dai hpe kaja ai hku na anhte akyu shawn ga. Dai majaw, anhte a matu anhte kyem da ai gaw, Karai Kasang a mungga, shi a matsun maroi ga hpe sha kyem da ai lam rai u ga. Teng gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ning tup na asak hkrun lam hta nang hpa baw kyem da na? Nang kyem da ai hpe lani mi nang bai shaw jai na rai nga. Dai majaw, anhte kyem da ai lam gaw, anhte shaw jai ai ten, jahkring mi sha shaw jai na ma mat ai baw n rai u ga. Karai Kasang a mungga ngu ai gaw, anhte na asak hkrun na galoi n ma ai, n yawm ai, n hkyet ai, galoi mung ningnan, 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 mai kaja ai lam hpe anhte hpe hkam la shangun ai re. Dai majaw, mungga hta tsun ai, ngai sha e, nye a ga hpe madat mara u, dai ning tup na asak hkrun lam hta, tsawra ai nu wa hpunau ni anhte langai hprai, Karai Kasang a mungga hpe madat mara nna anhte asak hkrung ga. Matut na mung, nye a matsun maroi ga hpe na la u. Dai Karai Kasang a mungga hpe, shi a ga hpe madat mara na matu anhte hpaw ra ta nga, shi a matsun maroi ga hpe anhte na la chye ra. Karai Kasang a mungga, shi a matsun maroi ga hpe anhte na la ra ai. Mungkan hta nsen grai nga rai timung, gaja wa Karai Kasang a nsen, shi a matsun maroi ga, jet ai i, n jet ai yawng hpe anhte chye ginhka la ra. Dai ni mungga rai shagu ma, mungga mi re ngu na anhte gaw chyip mak madat na matu n re. Dai majaw gaw, Karai Kasang a mungga jet ai hpe anhte hkam la ga. Shi a matsun maroi ga, shinggyim masha a matsun maroi ga, shinggyim masha a shapau ai ga n re. Karai Kasang a matsun maroi ga hpe anhte hkam la ga. Dai ga hpe anhte madat mara let asak hkrung ga, dai ning tup na asak hkrun lam hta. Dai majaw, dai Karai Kasang a ga hpe anhte na asak hkrun lam gaw hkum jahka kau. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ning tup na asak hkrun lam hta, nang ngai a asak hkrun lam hta, Karai Kasang a mungga hpe daw hka nna chyi pyi asak hkrung hkrung n mai ai. Karai Kasang a mungga hte daw hka sai hte nang hkrat sum sai ngu sha myit da u. Karai Kasang a mungga hte daw hka sai hte nang ngai, masha a man hta kaya kahpa hkrum sa na re ngu na sha myit da sa nu. Dai majaw, kamsham ai kashu kasha ni a matu gaw, Karai Kasang a mungga hpe anhte a man kaw na galoi hkum jahka kau, hkum jahka kau. Dai Karai Kasang a mungga hpe anhte a kraw lawang kata e kyem tawn da u, kyem tawn da u. Teng gaw dai ni anhte kyem da ai lam hta, Karai Kasang a mungga hpe sha anhte kyem da ga. Kaga lam ni gaw ma mat wa chye, mungkan lam ni gaw ma mat wa chye. Dai ni nkau mi, tinang a matu kyem da chyoi ai ni grai nga. Dai gaw, nang na matu ngu na nang kyem da ai mungkan lam ni gaw jahkring mi na lam anhte mat mat na, hten mat na, kyem da timung mat mat chye. Dai majaw, galoi mung n hten n mat ai, galoi mung anhte na asak hkrun lam hpe chyeju byin shangun ai, kabu lu shangun ai, Karai Kasang a mungga ngu ai Yesu Hkristu hpe nang ngai na asak hkrun lam myit masin kraw lawang hta kyem da ga. Dai ning tup dai mungga ngu ai Yesu hpe kyem da ga anhte ni. Dai Yesu hta mungga hta anhte asak hkrung ai anhte kraw lawang hta dai mungga hpe kyem tawn da ai rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw ngwipyaw simsa kabu gara ai ngu ai chyeju nang n ra ting lu na re. Haleluya. Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Karai Kasang grai mai kaja ai tsawra nu wa hpunau ni, yang gaw ngai na asak hkrun lam hpe mung Karai Kasang gaw matut na n-gun jaw ai. Shi a mungga hpe galoi mung madat nga na matu, ya dai ni, ngai hku nna Karai Kasang a chyeju kata hta e, Karai Kasang jai lang ai marang hta n rai na, nbung singhkri hku nna Karai Kasang a mungga ni hpe garan kajan lu ai, Karai Kasang chyeju jaw ya ai. Nawku hpung hta Karai Kasang a magam hta ngai ap nawng lu ai. Ning rai Karai Kasang a magam hta ap nawng taw nga ai, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam mung, hpa baw ra ta ngu share. Dai Karai Kasang a mungga hpe, shi a ga hpe madat mara ra ai. Shi a ga hpe madat mara ai sha magam gun yang, shi a ga hpe madat mara ai sha asak hkrung na nga yang, anhte langai hpra na asak hkrun lam gaw hten za mat na. Shawlu hkawhkam hpa majaw hkrat sum mat ai, Karai Kasang a ga hpe n madat n mara majaw re. Dawi hkawhkam hpa majaw awng dang ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai majaw re. Dai sha re. Dai majaw tsawra ai nu wa hpunau ni, magam gun ni n nga, anhte kamsham ai kashu kasha ni n nga, anhte yawng hkra hte hta bung ra ai langai gaw, nang ngai anhte yawng Karai Kasang a ga hpe galoi mung madat mara ra ai. Nang ngai anhte na asak hkrun lam bung ra ai lam gaw, dai Karai Kasang a matsun maroi ga hpe anhte na la chye ra. Dai n chye na la yang mung anhte gaw manghkang re. Dai majaw nkau mi, nawku jawng grai sa, mungga grai madat na dinghku hta tsang ayai taw ni law law nga, hpa majaw, shi a matsun maroi ga hpe n madat ai majaw, shinggyim masha a shapau ai ga hpe sha madat ai shaloi manghkang byin ai. Dai majaw, dai ni na, 2024 ning ngu ai shaning ting hta anhte langai hpra gaw, tampru tambra ayai aya re lam n nga u ga, anhte asak hkrun lam ni hta hkrat sum ai lam ni n nga u ga, Karai Kasang a chyeju kata hta lani hte lani anhte gaw grau grau na awng dang wa lu u ga, Karai Kasang a mungga hpe madat mara nna, shi a mungga, shi a matsun maroi ga hpe na la let, dai mungga hpe anhte a man hta galoi mung jai lang nna, anhte asak hkrun lam hta galoi mung jai lang nna, dai mungga hta anhte manoi let, anhte a myit masin kraw lawang kata e mung, dai mungga hpe kyem da nna anhte asak hkrung hkawm sa ga. Dai mungga hpe anhte kyem da let, dai matsun maroi ga hpe anhte na la chye, madat hkam la ai ni rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw, lani hte lani grau grau nna chyeju hpring ai zawn, dai ning tup na asak hkrun lam na Karai Kasang gaw anhte hpe shawoi n hkam la yu ai mauhpa chyeju hpe shaman ya na re. Dai mauhpa chyeju ngu ai shawoi n hkam la yu ai chyeju dai hpe hkam la lu na matu gaw, dai hpe tsun yu ai, nambat langai, shi a ga hpe madat mara u. Nambat lahkawng, dai Karai Kasang a matsun maroi ga hpe na la u. Nambat masum hta, dai ga hpe, dai mungga hpe, anhte a man kaw na galoi hkum kang kau, galoi hkum jahka kau. Nambat mali hta, ndai Karai Kasang a mungga lam ni hpe anhte na da sai, chye da sai, mungga ajet anhte na sai. Ndai lam ni hpe anhte man kaw n jahka kau ai sha n ga nna mi, anhte a asak hkrun lam, anhte a kraw lawang kata e galoi mung kyem da nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, ndai ga shakawp laika daw kaba 4 kaji 20 hte 21 kaw tsun da ai, ndai Karai Kasang a mungga hpe anhte tatut hkan sa nna, ndai mungga hpe kyem da ai shi a matsun maroi ga hpe madat ai rai yang, teng sha anhte na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju, shawoi galoi n hkam la yu ai laklai ai mauhpa chyeju hpe anhte langai hpra hkam la lu na re ngu na, ngai hku na mungga hte shadum jahprang let n-gun jaw dat mayu ai. Mungga hkam la sai ni yawng mahkra de ntsa hta, anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara, shinggyim masha myit hte n dang chye lu ai mauhpa chyeju ningnan ni matut na hkam la lu u ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Shawng lam mahkra myit tsang n ra ai, kamhpa ging ai mahtai jaw da sai. Myit dik na lam, anhte a matu, myit mada shara.